يطبطب ودلع يا يقول انا اتغيرت عليه انا زعل. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolak ke pasar lawan Bu Haji. Jangan kada ingat membawa keranjang. Izinkan ulun memperkenalkan diri, karena tak kenal maka tak sayang. Nah, perkenalkan, nama ulun Fatmah. Ulun mahasiswi UIN Antasari Banjarmasin, Fakultas Usuluddin dan Humaniora, jurusan Ilmu Al-Quran dan Tafsir angkatan 2019. Di sini ulun hendak menjelaskan penafsiran Quran Surah Al-Baqarah ayat 253 berdasarkan Kitab Tafsir Al-Misbah karangan Muhammad Quraisy Shihab. Sebelum kita masuk ke penjelasan isi tafsiran Quran Surah Al-Baqarah ayat 253 ini, mari kita dengarkan dulu bacaan ayat Al-Qur'annya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Wa atayna Isa ibna Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Walau syaa Allahu ma qatatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'athumul bayyinat. Walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar. Walau syaa Allahu ma qatatalu walakinna Allaha yaf'alu ma yurid. Shadaqallahul azim. Yang pertama itu ada kata tilka pada ayat tilkar rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Nah, kata tilka di situ berarti petunjuk sesuatu nang jauh. Nang istilah di sini dipilih gasan mengisyaratkan bahwasanya rasul-rasul Allah itu tinggi kedudukannya dibandingkan manusia biasa lainnya. Dari segi apa? Dari segi ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasul-rasul nang itu kami lebihkan sebahagian dari buhan sidin dari sebahagian yang lain. Maksudnya apa? Jadi kelebihan-kelebihan di sini itu ada bermacam-macam. Ada rasul nang pembawa syariat. Ada juga rasul yang waras sebagai pendukung atas rasul-rasul yang lainnya. Contohnya siapa? Yaitu Nabi Harun kepada Nabi Musa alaihissalam. Ada yang berisi 1 atau 2 keistimewaan, ada juga yang banyak menghimpun keistimewaan. Contohnya siapa? Yaitu Nabi Ibrahim alaihissalam dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada yang keliru, imbahnya diluruskan. Kayak siapa contohnya? Kayak Nabi Yunus alaihissalam. Ada juga yang kada keliru, tapi tetap diluruskan. Walaupun sikapnya bujur, kelakuannya bagus, tapi kenapa tetap diluruskan? Karena supaya mencapai kedudukannya yang lebih tinggi. Ada yang mendapat kitab suci, ada juga yang kada mendapat kitab suci. Ada yang diutus gasan satu wilayah tertentu. Siapa contohnya? Yaitu Nabi Lut. Ada juga yang gasan seberataan anggota suku. Nang kaya siapa? Nang kaya Nabi Isa alaihissalam atas Bani Israel atau gasan Bani Israel. Wan juga gasan seberataan manusia selawan sepanjang halnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi dalam ayat nang ini ada 2 contoh dipadahkan di sana tuh kelebihan Rasul Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama itu ada Nabi Musa alaihissalam. Minhum man kallama Allah. Artinya Allah bapandir langsung lawan Rasul. Nah, nang ini jelas antara lain menunjuk kepada Nabi Musa alaihissalam. Karena apa? Sebab Al-Quran secara tegas menyatakan bahwa sidin mendapatkan keistimewaan nang itu. Merujuk dalam Quran surah An-Nisa ayat 164. Contoh nang kedua dipadahkan ayat di atas ialah tentang Nabi Isa alaihissalam, putra Maryam. Sidin dianugerahi oleh Allah bukti-bukti nang jelas sehingga kadada nang mengingkarinya kecuali nang karas kepala. Dan sidin juga dianugerahi keistimewaan yaitu wa atayna Isa ibna Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus.
Nah, kami perkuat Sidin lawan Ruh Al-Qudus. Makna Ruh Al-Qudus di sini kita lihati ke ayat 87 surah Al-Baqarah ini. Maknanya apa? Maknanya yaitu malaikat Jibril. Bisa juga kita pahami artinya tuh satu kekuatan yang dahsyat dan dapat melakukan atas izin Allah. Bisa juga kita pahami sebagai hal-hal yang luar biasa. Hanya dua rasul yang disebutkan di sini. Nabi Musa alaihissalam secara kada nampak dan Nabi Isa alaihissalam secara nampak. Kenapa kayak itu? Karena pada saat itu, pada turunnya ayat Al-Quran ini, masyarakat muslim di sana dihadapkan oleh Bani Israel. Makanya kandungan surah yang ini banyak bapandir tentang Buhan Sidin. Buhan siapa? Buhan Bani Israel tadi. Terus juga kenapa Nabi Muhammad SAW kada disebutakan? Nah, banyak yang menjawab, ujar siapa Sidin kada disambat. Bahkan ujar ayat nang ini, Sidin diisyaratkan maulihi kelebihan nang agung banar, melebihi nang diberiakan gasan Rasul selain Sidin. Nabi Muhammad SAW ujar banyak ulama nang itu adalah nang dimaksud lawan firmannya wa rafa'a ba'dahum darajat, nang artinya Allah tinggiakan beberapa derajat. Allah Subhanahu wa taala di sini secara tegas menyatakan bahwasanya ada rasul yang dilebihkan dibandingkan rasul yang lainnya. Tetapi di ayat lain pada Quran surah Al-Baqarah ayat 136 bahwasanya Allah tuh melajari kita menyatakan kami kada melain-lain akan antara rasul yang satu dengan rasul yang lainnya tuh. Nah, ini tuh kada berselisih paham. Karena apa? Yang pertama, berbicara tentang kelebihan yang Allah anugerahkan dan merupakan kenyataan yang kada kawa diindahkan. Sedangkan yang kedua adalah kada membeda-bedakan dalam mempercayai mereka sebagai rasul-rasul pilihan Allah. Walau pada saat yang sama kita percaya bahwa Allah meninggikan derajat sebagian atas sebagian yang lain. Nah, sambungan ayat di atas berbunyi, jakanya Allah menghendaki maka kada harapan bebunuh-bunuhan orang-orang nang datang imbah Buhan Sidin. Apa maksudnya? Nah, kata bebunuh-bunuhan adalah terjemahan dari kata al-qatal. Kata nang ini diambil dari kata qatala nang kada selawasan berarti membunuh. Tetapi juga berarti bertengkar, mengutuk, bakalahi lawan juga membunuh. Karena itu nang dimaksud bebunuh-bunuhan di sini adalah puncak dari perkelahian, dari perselisihan, dari kutuk mengutuk tadi. Nah, puncaknya itu ialah bunuh-membunuh. Nang lebih buruk lagi itu, perselisihan Buhan Sidin tadi itu kejadian imbah datang keterangan-keterangan gasan Buhan Sidin. Tapi keterangan nang itu tadi itu disalahpahami sehingga terjadinya kesalahpahaman antara satu dengan yang lainnya, dan itulah nang maulah Sidin tu bakalahi, kutuk mengutuk sampai-sampai berbunuh-bunuhan. Nah, perselisihan nang itu juga mengakibatkan ada di antara Buhan Sidin nang beiman, ada juga di antara Buhan Sidin nang kafir. Sambungan ayatnya, jakanya Allah menghendaki niscaya umat Buhan Rasul nang itu kada harapan bebunuh-bunuhan imbah Buhan Sidin, yaitu imbah Buhan Rasul tadi nang kayak orang Yahudi mengalahi orang Nasrani imbah datangnya Isa alaihissalam, atau orang-orang Nasrani mengalahi kaum muslimin imbah datangnya Nabi Muhammad SAW nang kaya perang salib wan lain-lain. Jadi ayat nang ini sebagai peringatan gasan kaum muslimin supaya kada bermusuh-musuhan dan supaya kada kafir mengafirkan. Nah, Nabi SAW pun mengingatkan kaum muslimin bahwa siapa nang bepandir lawan dang sanaknya seagama ui si kafir, maka inya wajar menanggungnya atau menyahannya. Sebab bila inya menuduh nang kaya itu, maka inya sudah menanam benih pemusuhan. Sehingga wajar juga inya menyahan dosanya. Peringatan yang ini rancak sudah disampaikan, bahkan merupakan salah satu peringatan Sidin pas haji wada atau haji perpisahan. Nah, babulik lawan ayat nang di atas tadi. Jakanya Allah menghendaki Buhan Sidin kada sampai berbunuh-bunuhan, tetapi Buhan Sidin berselisih sampai Buhan Sidin tu berbunuh-bunuhan. Jakanya Buhan Sidin kada berselisih, sudah tentu Buhan Sidin kada berbunuh-bunuhan. Jakanya Allah menghendaki, maka Allah menciptakan Buhan Sidin kada berisi kemampuan berpikir, memilah dan memilih.
Lawan kada menjadiakan buhan sidin beisi nafsu wan kemampuan baik dan buruk. Lawan bila manusia diciptakan nang kaya itu pasti buhan sidin kada baselisih. Sehingga apa? Sehingga kada harapan membunuh-bunuhan. Akan tetapi menciptakan buhan sidin beisi kemampuan. Nah, jadi Allah tuh menciptakan buhan sidin tuh kemampuan memilah dan kemampuan memilih, supaya menjadiakan buhan sidin tuh kada sama, sehingga dapat tercipta lomba gasan kemajuan. Nah, nang kaya itu pang sudah lamunnya Allah menghendaki kada kejadian perselisihan nang itu. Tetapi Allah kada menghendaki nang itu. Allah baulah apa nang dikehendakinya sesuai hikmah lawan kebijaksanaannya. Wallahu a'lam bissawab. Nah, alhamdulillah sudah tuntung ulun menjelaskan penafsiran Quran surah Al-Baqarah ayat 253. Nah, jadi ulun mohon maaf benar jika ada kesalahan penyampaian materi baik secara lisan ulun, cara perbuatan dan apapun itu ulun mohon maaf. Karena kesalahan, keburukan itu milik ulun pribadi dan kelebihan, kebaikan itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Semoga bermanfaat dan kita bisa mengambil hikmah di balik penafsiran Quran surah Al-Baqarah ayat 253 itu tadi. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, and subscribe.